A wedyn, mae hwn yn yr darlith gyntaf sgynna ni ar ôl yr dynodiad yr safle treftadaeth y byd. Felly, fydden ni jyst llongyfarch yn fawr iawn i bawb sydd wedi weithio mor galad ar y cais, a fod hwnna wedi dod trwad yn llwyddiannus ddoe, llynde. A wedyn, mae hwn yn gyfres o darlithoedd sydd wedi cael ei eiriannu gan yr tirwedd llechi Ogledd Orllewin Cymru ac gan Gronfa Eryri, Gronfa Treftadaeth y Lotri a Chyngor Gwynedd. A mae yna amryw o hein wedi digwydd yn barod, a bod da ni'n mynd i cael fwy yn ystod y flwyddyn, felly os ydych chi gyda diddordeb yn hynna, fedrwch chi cysylltu gyda ni. Ond diolch heno i Vivian Parry-Williams sydd yn mynd i fod yn trafod fraslun o hanes a daslu diwylliant a diwydiant yn Blaena, llynde. Felly, ca i dweud helo, Vivian? Helo, gyd, sut ydych chi gyd? O, gret heddiw. Da iawn. A wedyn, mae Vivian hefyd yn mynd i ymatab i amball gwestiwn ar y diwedd, ond mi fydd yr cyflwyniad yn digwydd. So, os ydych chi eisiau rhoi cwestiwn yn ystod y darlith, os fyddwch chi'n gallu rhoi yn y question and answers yn y Q&A ar y gwylod, a byddwn ni'n rhoi hynna ymlaen later on, lly. Ond na ni basio ymlaen i Vivian i'r cyflwyniad fo wan amdan raslun o Flaena Ffestiniog. Diolch yn fawr gynllu, a diolch yn fawr iawn chi gyd am y croeso. I rai o di allan i'r fro ac i bawb arall wrth reswm, croeso mawr i chi i Flaena Ffestiniog, lle yn ôl y diweddar Athro Gwyn Thomas, un o'n hogian i, yn ei gerdd Blaenau, a dwi'n dyfynnu rwan. Fe welwch freichlet o dref ar asgwrn o graig, sydd yn ddisgrifiad perffaith ddaearegol o'r lle, a'r tai fel petant wedi codi ddoddiau ddu, o'r agos a phosib i'r creigiau, ac wrth gwrs i'r gwaith yn y chwareli. Yn anffodus ac yn anheg, mae'r dref wedi cael enw drwg gan rai carfanna o'r wasg a'r cyfryngau dros y blynyddoedd. Ystrydeb ydy'r gair ynte, stereotype yn Saesneg. Cyfeirio at y glaw ar niwl a hagrwch y tomyn i llechi o'n gwmpas. Ydy, mae'n bwrw ma'n amlach nac mewn sawl lle, ac oes mae yna niwl yn disgyn dros yr ardal bob hyn a hyn. Ond wedi'r cyfan, mae'r dref wedi lleoli o ddeutu 700 i 800 troedfedd, neu 200 metr yn y mesuriadau modern, uwch lefel y môr, ac wedi amgylchynu gan flynyddoedd uchel. Ydy, mae'r gwastraff o'r diwydiant chwarelyddol yn agor yma acw. Ond heb rini, bydda Blaena Ffestiniog ddim yn bodoli. Ond, fel dwi wedi dweud ac wneud yn gyhoeddus ar sawl achosur yn y wasg, gwrs siarad a darlledwyr radio theledu. Dwi'n ei gwahodd i ddod i fyny efo fi ar daith fer ar unrhyw ddiwrnod braf o'r fan hon, i ben Carreg Defaid, ger y ganolfan iechyd, neu'r hen ysbyty coffa, a ddygwyd oddi ar drigolion y plwy yn ddiweddar gan biwrocratiaeth. Ac fe gewch weld golygfeydd ymysg y goreuon rhwlan o wlad nad yn y byd. Dwi wedi cael y fraint o arwain nifer o deithiau cerdded ar gyfer cymdeithasau ac ymwelwyr i'r ardal dros y blynyddoedd. Ac wedi bob un o'r teithiau, a'r ymwelwyr hynny yn mynd oddi yma gyda gargraff llawer mwy positif o'n bro nag arroddir gan amball aelod o'r cyfryngau a fu erioed a'i traed yma. Mae gymoedd ysblenydd megis Cwm Bowys, dafliad carreg o'r fan yma. Cwm Morthyn, uwch ben Tangrisia,
a chwm teigil a chwm cynfal yn y llan. A nifer o lecynna hyfryd i ymgolli'n llwyr yn ei golygfeydd. Ond dyna ddigon o ganmol ryddiaethwch y fro. Cyn i mi ddechrau, rhaid i mi bwysleisio mae braslun o hanes y dre ein diwydiant sy'n gen i. Byddai trafod pob agwedd ar ei hanes yn yng nghadw yma Moria. Felly, ffwr â ni. Tre weddol ifanc wedi seilio ar y diwydiant llechi ydy Blaenau Ffestiniog. Ond mae'r hen ran o'r plwy, Llan Ffestiniog, yn mynd yn ôl rai canrifoedd. Gwelir olion yn afol yn dyddio i oesoedd cynnar iawn o'n ymgylch ym mhob ran o'r ardal. A nifer o safleoedd o'r oes efydd, o'r oes Iarn, a chyfnod yr Rufeiniaid yn britho'r fro. Mae yna sawl llecyn y gyfeiriad cwm cynnal a chysylltiadau efo chwedlau enwog y Mabinogi a nifer o'r enwau lleol o gwmpas o'n i'n atgoffa honni. Wrth ddilyn rhai o lwybra'r ardal, o'n i'n arwain i sawl cwm hudol a hanesyddol a enwais yn gynharach. A phob un a'i nodweddion hynod a'i golygfeydd rhyfeddol. Ffordd y unig sy'n arwain am rai milltirodd drwy'r fro di Sarn Helen yn adlais o'r cysylltiadau a dyfodiad yr Rufeiniaid i domen y mur gyfagos sy'r ail 3 ganrif oed Crist. Fel y gwelir, mae olion dyn wedi bod yn naddur graig am ymwoliad i'w gweld yn amlwg i bob cyfeiriad o'r edrychwn. Ac yn ôl traddodiad, dywedir maen o Arfon, Methuselah Jones, gafodd freuddwyd am garreg glas oedd yn hollti'n dda, oedd i'w chael mewn lle a ddatblygodd mewn amser fel chwarel diffwys, dafliad llechan o ganol lle a ddaeth yn dref sylweddol yn y man. Roedd hynny tua chanol yr 1760au. Dilynwyd diffwys gan chwarel arall ger llaw, a gorwyd gan yr arglwydd niwbro ar ei dir ei hun, chwarel a'i hadnabwywyd fel chwarel Lord, yr agosa at y dre mewn ffaith. A bu hwnna mewn grym hyd ei chau yn 1962. Dros y blynyddoedd, a gorwyd chwarel ar ôl chwarel ym mhob rhan o'r plwy. A thyfodd chwarel yr Oakley am ein amser i fod y chwarel lechi danddaearol fwyaf byd, gydag oddeutu 100 milltir o'r eilffyrdd yn gyfan gwbl yn yr amrywiol lefelau ni, yng Nghrombil y Mynydd. A dyna ddechrau'r ddiwydiant a ddatblygodd yn un o'r canolfannau llechi mwyaf byd mewn lle a dyfodd o ran ddiarffordd o Blwy Ffestiniog, gyda'i dyrnaid o dyddynod a ffermydd i ddod yn dre fwyaf beirionydd, Blaenau Ffestiniog. Ac yn wir, yr ail dre fwyaf yng Ngogledd Cymru yn 1911. I bwnc mewn fudo fod yn destun dadleuol iawn ein dyddiau ni. Diddorol ydy sylweddoli cyfraniad y sawl aeth yma i weithio yn y chwareli yn y 4eg ganrif o 15. Yn y cyfnod pan oedd bron y cyfan o'r gweithwyr cynhenid yn uniaeth Gymraeg. Byddai'n fater o raid i'r nifer fawr ddaeth o dros y ffin i weithio yn ein chwareli yma i ddysgu'r iaith. Gwelir prawf o gyfraniad gwerthfawr y dysgwyr hynny i gadw'r Gymraeg y fyw. Wrth allan yr enwau a restrau etholwyr y Blaenau dros y blynyddoedd. Mae'r rhestr mor faith fel na wnaed i'm traffarth, na'im traffarth enwi neb. Ond fi siŵr gallech chi gyd enwi nifer fawr o deulu, ffrindiau a chymdogion gyda chyfenwa estron i'r ardal hon. Dyna pryd y sylweddolwn faint o ddisgynyddion i'r Saeson hynny a'r hotel yma, gan drosglwyddo ei iaith o bwysedig i'w plant a phlant ei plant. Mae'r enwau
di-Gymraeg ar y rhestrau yn unfawr. Ar y disgynyddion hynny yn Gymru Cymraeg dyr, ac wedi cyfrannu ac yn dal i gyfrannu tuag at gadw'r iaith a'n diwylliant a'r hen ffordd Gymraeg yn ddiw. Felly, nid creu niwed i'n iaith maeth cyn beidio nifer ohonoch chi wrth setlo yma. Ond oedd yn rhan ohono ni ac yn dal i fod. Diolch iddyn nhw. Ac fel dwi'n dweud, dim ond gobeithio a gwnaeth mewn fudwyr heddiw bentro i wneud yr un ymdrech. I ystadegau gyfeirio at y niferoedd uchaf a gyflogyd yn chwareli Stiniog. A llawer yn dweud mai rhwng 4,000 a 5,000 a hanner o weithwyr. 4,000 a hanner o weithwyr oedd yn y rhif ucha. Gawn ystadegau manwl mewn adroddiad yn y papur wythnosol y Genedl Gymreig ar y 12 o Ragfyr 1893. Adroddiad dan benawd dirprwyaeth y chwareli am gyfarfodydd y gynhalwydd yn y blaenau i drafod sefyllfa gweithio yn chwareli'r ardal, hon oedd dan sylw. Ynddo cawn wybodaeth am y cyfantrwm o weithiau yn chwareli Stiniog dros y blynyddoedd, ac yn bist y niferoedd a laddwyd ynddynt yn flynyddol hefyd. Gwelir yn y manylion ac amnodwyd rhwng 1875 a 1892. Mae yn 1882 roedd cymaint â 4,919. Ia, dyna chi, bron i 5,000 gael eu cyflogi'n gyfan gwbl yn ei chwareli. A hynny'n golygu hwb mawr economi ardal iawn. Ond 9 mlynedd ddiweddarach, rydyn 1891, gostyngodd y niferoedd dros 1,000 i 2,830. I ateb y galw am gludiant o'r llechi i bob rhan o'r byd, agorwyd 3 rheilffordd i gyrraedd y dre. Yr LMS, GWR a rheilffordd Ffestiniog ar gyfer y gwaith hwnnw, ac at gwasanaeth boblogaidd yn gyffredinol. Agorwyd Pwerdy Trydan Dŵr yn ôl wen 1899 ar gyfer gyflenwi trydan i rai o'r chwareli, ac ym Mai 1912. Blaenau Ffestiniog oedd y lle cyntaf ym Mhrydain i weld ei strydoedd gael ei goleuo gan drydan o egni'r dyfroedd. Yn ddiweddarach, yn 1963, agorwyd Pwerdy Ffestiniog yn Angrisia, yr orsaf drydan storfa bwmpio gyntaf ym Mhrydain, a'r fwyaf yn Ewrop ar y pryd. A lle gyda llaw geisio fraint o weithio am 7 mlynedd ar 20 fyddian. Gwnaed defnydd arall o agorwyd o alafilau un o chwareli Ffestiniog yn ystod yr ail ryfel byd. Rhywbeth oedd i fod yn gyfrinachol ar y pryd. Penderfynwyd trosglwyddo'r Trysorau'r Genedl Brydynig o'r Oriel Genedlaethol a Phalas Buckingham i chwaral Bwlch y Slates yn 1941. Ymysg y peintiadau bu ar gadw yn y chwaral yng nghrwmbil y manod mawr dros gyfnod yr rhyfel, oedd darluniau gan artistiaid enwog megis Rubens, Rembrandt a Michelangelo. A fe sibrwyd ar y pryd i dylse'r goron neu'r Crown Jewels gael ei storio hwnna hefyd, ond stori arall ydi hwnnw. Mae enwau nifer o chwareli hyn yn ateinio yn y cof, Oakley, y chwaral dandaearol mwyaf yn y byd, gyda 1,800 yn gweithio ynddi yn ei hanterf. Clofa ganol, rhyw bryfdir, llechwedd, mae'n fferen, foti, gymorthin, holan, brysgan, moelwyn, rhosydd, Bwlch Slates, Graig Ddu, Drym, ac yn y blaen.
Allan o'r llyfr chafodolau yma ar y pryd, tyfodd nifer fawr o fusnesau, masnachdai, i ofalu am ofynion y dinasyddion. A hyd at droed yr 20fed ganrif edrychau pethau'n addafol iawn am ddyfodol llefwrchus i'r blaenau. Estroniaid oedd mwyafrif helaeth o'r perchnogion, wrth gwrs, y rhai o gan ddigon o arian i wyddsoddi yn y cloddfeydd. Tra by'r garreg glas yn ffon fara i'r chwarelwr a'i deulu, fe wnaed elw mawr ar drael y llafur caled gan nifer o berchnogion, megis Samuel Holland, Teulu'r Oakleys, Plas Aml, a'r Greves Llechwel. Ac fel y dywedodd y bardd, allu deifio'n rhyw dro. Chwarelwyr, wych wir haelion, arwygant y creigiau yn yfflon. Lladdurwaith o'r holl fro hon, naeth ddegain gyfoethogion. Cymaint y bwrlwm hwnnw nes y gwylid poblogaeth plwy yn cynyddu ar raddfa mor gyflym fel na ellid cadw i fyny gyda chyfleusterau ar ei gyfer. Fel plentyn yn tyfu fyny rhy sydyn, dioddefodd y blaenau yn sicr o groen pens. Yn ystod y 40 ganrif ar 15, dioddefodd y fro o bob math o heintiau. Yn bennaf oherwydd a fechydon yn oed a diffyg carthosiaeth a ffrindar cyflenwadau digonol o ddŵr glân ar gyfer y trigolion. Wrth ei ganodd y bobl dyrru yma i'r Klondike lechfawol, cynyddodd y problemau wrth i deuluodd gael ei gwasgu i gytiau dau bychan a seleri, heb fath o gyfleusterau a gymerwn yn ganiataol iddi. Lle deunodd yr afechydon. Cymaint oedd effeithiau'r teiffwyd yma yr adeg hynny, fel y bedoddwyd yn gleddu Stiniog. Chwarel Llechwedd oedd yn arloesol yn 1891 drwy gyflwyno trydan i weithio peiriannau'r chwaral a dilynwyd hyn gan y chwareli eraill yn raddol dros y blynyddoedd dilynol. Ond os oedd hynny'n arloesol, roedd dyfodiad cwmni Yale y Bwerdy Dolwen ar yr afon Dolwen tua milltir i lawr o dan y grisia yn 1899 yn chwyldroadol. Dechreuwyd trwy gyflawni trydan i rai o'r chwareli ac yn Hydref 1912 cysylltwyd strydoedd y dre gan oleuadau trydan yn lle'r golan wy ac olew a ddefnyddiwyd gynt. Gwesty'r Queens, neu tŷ gorsaf erbyn hyn, yng nghanol dre, oedd yr adeilad cyntaf i'w gysylltu â thrydan ar yr un adag yn 1912. Anfonwyd y llechi'n wreiddiol o chwareli'r ardal gyda chaffela a throlia i gei cemlyn ar yr afon Ddwyryd yn Maentrog, lle allwythwyd y cynnyrch i gychod ac yna ei chwilio i Borthmadog, a'i trosglwyddo i longau mwy i'w dosbarthu i bob ran o'r byd. Ond disodrwyd y drefn hon y ddian wedi dyfodiad y lein fach. Roedd yma dail reilffordd yn gysylltu'r dre, mae'n dweud yn gynharach, a gweddill o wlad yr un adeg. Agorwyd y reilffordd cyntaf yma, reilffordd Ffestiniog, neu'r lein fach ar lafar, yn 1836, yn benodol i gario cynnyrch y chwareli i lawr i'r harbwr newydd ym Morthmadog. Trefn o ddisgyrchiant neu gravity oedd modd teithio gwreiddiol Ffestiniog Railway byd enwog. Mae dwi'n dweud yma port sy'n ddylfa fwyaf ni erbyn hyn. Disgyrchiant yn golygu fod y lein wedi chynllunio gan gwmni Spooner fel y byddai'r wageni llawn yn rhedeg ar
raddfa gymhedrol bob cam o'r blaenau. Siwrnau o 2,10 i Borthmadog ar eu pwysau hunain. Yn y ddwy wagan ola, rhoddwyd 2 geffyl i dynnu'r wageni gweigion yn ôl i ddiffwys yng nghanol dre. Erbyn 1863, disodlwyd y drefn honno a gwnaed y ola redundant pan gyflwynwyd injan stem i yrru'r trenau i'r harbwr. Yn gweithio felly hyd 1930-40 nes ei chau. Fel y gwyddoch, mae'n debyg ail-agorwyd y lein i'r blaenau yn 1982 fel atyniad twristiad yn unig. Wedi sawl cynllun ar y bwrdd, pasiwyd deddf gwlad yn 1872 i gael lein i gysylltu blaenau a lein Dyffryn Conwy oedd wedi cyrraedd Betws y Coed ers 1868. Roedd cynlluniau wedi bod i ddod ar lein grŵp emachnol wreiddiol ac i fanteisio ar farchnad eitha sylweddol boreli'r lle hwnnw hefyd. Ond trwy ddyffryn lledr y deithbwyd yn y diwedd. Cychwynnwyd ar y gwaith cymleth a pherglus hwnnw yn 1874 a chwblhawyd y lein i gwmni'r London and North Western Railway yn Gorffennaf 1879. I gyrraedd y blaenau roedd ambell broblam ddaearegol enfawr i'w goroesi, a gwnaed hynny'n feistrolgar gan Owain Gethin Jones a'i gwmni Ben Achno, pan adeiladwyd Pont Tan yr All, neu yn ôl yr enw cyffredin arni. Enw anfarwolwyd Owain Gethin Jones am byth, Pont Gethin. Ond nid croesi'r afon lledr oedd yr unig faen tramwydd i'r cynllun o bellffordd. Roedd moel ddernogydd rhwng Blaenau Doddelan, sef Roman Bridge i chi a fi, a Blaenau Ffestiniog. Ond rhwystyr naillid ei goncro, ond drwy dyllu twnnol drwyddo fo. A dyna chi dynol. 2 filltir a chwarter o hyd. Un o'r hiraf yn y deyrnas gyfunol. Hefyd ystumio tua'r blaenau a'i marchnad lechi sylweddol a'i photensial teithwyr ar yr un pryd. Oedd cynllun y Great Western i'r GWR o gyfeiriad y Bala. A mi gyreddodd honno yma yn 1882. Felly roedd 3 chwmni'r reilffordd ar gyfer masnach a theithwyr Blaenau Ffestiniog o 1882. 3, cofiwch. Ond ffarodd lein y Great, neu Great Western, ond tan 1961, gwta 80 mlynedd wedi agor, wrth i'r lein gael ei boddi gyda chynllun tryweryn tua'r Bala. Ond by'r darn rhwng atomfa dros fynydd ar blaenau ohoni ar agor nes Caer Atomfa yng nghanol yr 1990. Ymddangosau bwrlwm o diwydiant llechi ar sawl agwedd ar fywyd y fro. Yn 1848, agorwyd ysbyty'r Oakley gan berchenog y chwaral o'r un enw yn ardal rhyw bryfdir o'r dre. Yn 1927, agorwyd yr ysbyty Coffa newydd trwy gasgliadau arian prin trigolion yr ardal, cof am aberth bechgyn y fro, gollwyd yn yr Rhyfel Mawr. Ond gwarth i'r awdurdod iechyd y Betsy Cadwaladr, yn ei anoethineb, ceiwyd yr ysbyty Coffa mawl brotestio'r ardalwyr yn 2014. Ia, dyna chi, union ganrif i flwyddyn cychwyn yr Rhyfel Mawr. Fe collwyd nifer fawr o fechgyn ifanc yr ardal hon. Mae cofeb gyda genwaid dros 300 o'r milwyr hynny ar gadw o tu mewn i'r rhain ysbyty o hyd. Be fa rheini ddweud wrth oedd y modd y bu aelodau am fyd deimlad, gwyllgor y fwyell, Betsy Cadwaladr, anghofio ei haberth.
Ar un adag roedd dros 30 lle o ddoliad ar agor yn y blwy. Yna'r ddwsin sydd ei drysa'n agored heddiw. Roedd nifer o'r capeli gyda gweinidog preswyl yn ynt a goffeiriaid yn yr eglwysi. Am cam gyfrif i tua 200 o'r ffeiriaid yn ei wasanaethu'r plwy dros y blynyddoedd. I roi rhyw syniad o bwysigrwydd crefydd yn y blaenau o ddiau fi, mae'n anodd credu heddiw bod bron i 500 a hanner ym mynychu ysgol Sul Capel Tabernacl yn reolaidd ar un adeg. Gyda 58 o athrawon yn dysgu'r mynychwyr pan oedd y capel yn ei anterth a ddechrau'r 20fed ganrif. Roedd lle ganodd o aelodau eistedd yn Capel Tabernacl. Cafodd y capel ei chwalu tua 40-50 mlynedd yn ôl o ddiffyg aelodau sy'n adrodd cyfrola am ddirwywiad crefydd yma. Mae yna lawer mwy ddweud ar bwnc, ond rhaid gwylio'r cloc. Mae yn y blaenau sawl cymdeithas yn cael ei chynnal, ond mae Covid filltith wedi rhoi taw ar weithgareddau cyhoeddus ar hyn o bryd. Yn anffodus. Mae faint sglodion adnabyddus yn dal ei thir yn dda, cymdeithas hanes, eitha llywyrchus, sy'n cyhoeddi eich lwygrawn ei hun, rhamant bro yn hwnnw. A chofiwch ei brynu pan ddaw allan bys achwedd. Werth i gael. Clwbiau camera, sgota, cerddad, merched o awr, 2 gor meibion, cor merched, cor cymysg, eryddyns fod wedi gwanhau o ran aelodau gyd yn ddiweddar. Seindor fenwog yr Oakley, adrannau o'r Urdd. Mae Mabwll Nofio agored yr cyhoedd, neu mi oedd o tan Covid yma. Clwb rygbi a themau bêl-droed ac yn y blaen. Ond yn bwysig iawn hefyd, cyhoeddir y papur bro gorau o'r holl papurau bro. Llafar bro, sy'n cynrychioli dalgylch Stiniog sy'n cybellad a thraws yn ei ddynaint yr oed. Fel sawl papur bro, mae'r llafar wedi wynebu sawl o'r gyfwng yn ddiweddar oherwydd y Covid filltith a chostau cynyddol ei gynnal. A gyda llaw, os oes rhywun sy'n gwrando gyda diddordeb yn eich papur bro, yn dymuno bod o gymorth i sicrhau ei ddyfodol. Cysylltwch â fi neu unrhyw un y swyddogion llafar bro, byddwn nhw'n hynod diolchgar o gael wynebau newydd i ymuno fo'r tîm i sicrhau ei ddyfodol o. Petai amser gyda tai, mae hanes addysg yr ardal yn ddigon diddorol, fel mae hanes llywodraeth leol, sefyllfa iechyd y fro, corau, bandia, ystafodau, siopa a phobl flaenllaw aned yma ac ati. A dyna ni, mi gawsach chi fraslu'n o sut le oedd Blaenau Ffestiniog gyda ddiad i. Mawr, ddyr, cwymp yn wir. O fod yn blwy, fel o'n i'n dweud yn gynharach, oedd yr ail boblogaeth fwyaf yng Ngogledd Cymru ar ôl Wrecsam yn 1901. Gyda phoblogaeth o ddeutu 11,000 a hanner. Fwy na Rhyl, Bai Colwyn, Bangor, Llandudno, Caergybi, Caernarfon a'r gweddill y cyfnod. Tra bod lleill mae gyd wedi dyblu a thryblu yn un i phoblogaeth. A niferoedd yma wedi goswng i tra ffreian biodd o erbyn hyn. Ar ystadegau cyfrifiad 2001, gwelir i boblogaeth ostwng o dan 5,000 am y tro cyntaf ers 1861. Ond mae'n dal i fod y plwy mwyaf poblog Sir Feirionnydd. Gostyngodd y niferoedd yn drychinebus dros gyfnod y ganrif, pryd roedd hyder mawr am ddyfodol disglair i'r fro yn 1901. A phob beth yn edrych yn addawol i'r blaenau. Gwelwyd effeithiau dirwasgiad yn y diwydiant llechi ar ei weithaf yn ystod y 10 filynol. A phan mae'r wyau gyd mewn un wasgad, ar y wasgad o'n syrthio, a'r gymuned i gyd yn diodda.
Ar ddechrau'r 20fed ganrif, gostyngodd y boblogaeth bron 2000 mewn degawd dros nos wyn y lai. A dechreuodd y diriwiad enbyd a ddaeth ger bron yr hen drean wylon. Bydd i'r llanw mawr sydyn yn ystod y 4 ganrif o 15. Daeth y trai yn llawn mor gyflym, gan adael yr hyn sy'n gennym heddiw ar y dechrau'r 11 ganrif ar 20 fel gweddillion trefr lewyrchus. Oedd yn ffynnu ym mhob ystyr ar y ddechrau'r 20fed ganrif. Be ddigwyddodd dydwch? Be ddigwyddodd? Anodd credu bod mwy o bobl, gwrndwch yr enwan, anodd credu bod mwy o bobl yn gweithio yn y chwareli lleol yn 1882, sef 4,919, a sy'n byw yma yn gyfan gwbl erbyn hyn. Dyna chi'r stateg. Tri. Gyda'r boblogaeth wedi gostwng o dan 5,000 erbyn hyn. Fel ni'n dweud e. I mi, mae hyn yn braf o'r modd y byd Blaenau Ffestiniog a gyfrannodd gymaint mewn sawl ffordd i'r economi genedlaethol. Gael ei hanwybyddu gan y rhai a fydd mewn awdurdod dros y blynyddoedd. Ni'n gobeithio bod y rhain yn gwrando. Do, bydd ychydig oleuni ar y gorwel a'r brydiau wrth i gynlluniau trydan arloesol Maentwrog yn y 1920au. Yn y grisiau thros hynnydd yn y 50au, 60au, greu canodd y swyddi dros dro leia. Aeth nifer fawr y swyddi cyflog da, llawn amser, cil agor y tonfa, a ryw 100 yn y grisiau. Ond fel y gwyddoch, daeth diwedd yr atonfa a hwylan go fawr yn arch yr ardal, ac mae olion diriwiad ym mhob ystyr gair yn hollol glir ar strydoedd a chymdeithas yn gymuned erbyn hyn. Waeth heb a chelu'r gwirionedd, waeth heb a rhoi'r penna yn y tywod. Beth bynnag ddywed ambell wleidydd, mae'r ardal hon wedi dirywio'n weithfaol, yn wasnachol, yn economaidd, ac yn sgil hynny yn gymdeithasol ac yn ieithyddol. A'r gymdeithas oedd mor gyfarwydd i'n cyndadau i fyny 100 canrif yn ôl wedi diflannu bron yn llwyr. A'r iaith Gymraeg yn prysur ddadfeilion un o'i hen gadarnleoedd. Oherwydd prinder gwaith, gwelwyd sawl teulu bobl ifanc yn gadael y fro, a mewn fito pobl yma o ffin yn cyflymu yn sgil hynny. Does na'n gobeithio bydd mewn fydwyr heddiw yn dysgu'n iaith fel y gwnaeth mewn fydwyr y 4 ganrif o 15. A chyfrannu tuag at y targed o filiwn o siaradwyr Gymraeg erbyn y flwyddyn 2050. Gweithio yn arw. Ydych chi, mae'n gas gen i ddiriwiad mewn unrhyw siap neu drefn. Mae ffeithiau'n profi mae brwydro yn erbyn diriwiad iawn at blaenau dros ganrif. I ryw lygedyn bach ddod nawr ag yn y man i godi gobeithion. Cynnau rhywbeth tebyg fe hanes Dyffryn Nanlla, Bethesda, Corris, Gwmpa Machno, Gardaloedd chwarelyddol, Cymraeg eraill. Sgwn i pam. Deudau ddim mwy ar y pwnc rhag i mi ffrwydro. Dim ond ychydig o bobl sy'n dal ar ôl yn un byd sy'n cofio'r cyfnod pan oedd trenau'n cario tunillu o gynnyrch y fro yma ac yn gyfarwydd â sŵn sgidiau hwylion y chwarelwyr yn dod i lawr stryd Lord. Mae'n sy'n ar ôl o beth sy'n cofio bysys llawn y weithwyr yn mynd i gyfeiriad yr Oakleys a Llechwad. Pwy sy'n cofio cwsmeriad y Borthladog oedd yn dod i fyny blaenau siopio, oherwydd bod siop fawr Woolworth yma. Dyg yn un o'n o'n Borthladog yn un. Yn erbyn hyn mae Tesco, Aldi, Lidl a'r enwau amlwg eraill yn denu siopwyr o'r blaenau i port i wario yn nhw. A Woolies blaenau wedi cael ers blynyddoedd. Serch hynny,
I mi, does na unllan y byd tebyg i'r blaenau. Mae seiliau'r gymdeithas annwyl hon, a gafodd ei geni ymysg y cerig leisio yma, a'i magu gan chorelwyr diwylliedig pan oedd cabanau'r choreli a chapeli y fro yn dal i ffynnu. Lle mae cyfeillgarwch a chymwynas yn rhan anatod o'i natur. Mae'r gymdogaeth ar y cyfan yn dal i gredu bod dyfodol i'r lle, gweitha pawb a phopeth. Lle mae carfan frwd o bobl ifanc yn rhan o fentrau sy'n gweithio'n galad i geisio greu gwaith ac i godi'r hen dren i ôl. A mawr yw ein diolch yn gobeithio iddyn nhw. Mi ydw i fel mewn fudwr fy hun ers dros 16 mlynedd bellach yn ei ystyried yn fraint cael byw yma ac yn gwerthfawrogi fel bod yn rhan o'r gymdeithas glos hon. Erbyn hyn, dwi'n credu bod llai na 100% yn gweithio yn y diwydiant trin llechi ar oes fodolaeth i Flaenau Ffestiniog. A hynny mewn 2 chwarel sydd ar ôl. Bwlch Snatars a Llechwel. Beth fas am cyn-beidiau'n radical i'n ddweud am y twallfad yma? O, daeth tro'r ddydd yn sicr. Cyfrannodd cynnyrch Carreg Glas Stiniog yn hael iawn tuag at economi Prydain am gyfnod o dros ganrif a hanner y mwy. A hynny ar draed llafur diflino'r chwarelwyr a iechyd. Mae'r cerig beddau yn monumentiaid blwyddyn dyst ohoni. Yn ein bryd i'r wladwriaeth dalwyr ddoled yn ôl y biwni. Cyfrannodd llechi Stiniog yn helaeth iawn tuag at economi yn ardal Cymru a Phrydain dros y blynyddoedd llefrchus yn un sicr. Ond ymddengys i'r sawl sy'n nhw'n grym bod amser talu'n ôl wedi hen fynibio. Ar ystadegau poblogaeth ac economaidd dwi newydd gyfeirio atyn nhw yn braf o hynny. Fel y soliais i gynt, amyddywch am ailadrodd eto. Mae'r plwy oedd ar ail boblogaeth uchaf yng Ngogledd Cymru a ddechrau'r 20fed ganrif i lawr i dreian y boblogaeth honno erbyn hyn. A economi gwegian i'w gymaru â hyn oedd yn 1901. Mae gen i farn bersonol o'r rhesymau dros y diriwiad, ond darlith ar hanes lleol di hon i fod, nid ar wleidyddiaeth a diffygion gwleidyddion, felly taw piau. Wrth gloi, mi hoffwn i ofyn cwestiwn perthnasol i'r hen ffordd o ddiw yma, mewn ffurf pennill a gyfansoddais ar gyfer y ddarlith hon. Dyma hi. Ein tref, ein cynefin. Oes modd ei adfywio fel y dyddiau gynt, a delfrydau'n cyn dadau yn dod yn ei hynt. I mi, gwir o beithion, nid breuddwyd ffôl, yw dymuno gweld adfer rhain blaenau ôl. Ond aroswch funud, wrth i mi orffan sgwennu'r ddarlith hon, daeth newyddion calonogol iawn i ardaloedd Llechwel y Gwynedd, gan gynnwys Blaenau Ffestiniog, atom amser cinio ddoe, yr 8 o'r Orffennaf. Amseru gwych yn wir de. Diolch yn fawr iawn i chi, UNESCO. Wedi sawl blwyddyn y gyflwyno cais i UNESCO i ddynodi broedd y llechi yn safle treftadaeth y byd. Cafwyd cadarnhad bod y cais wedi bod yn llwyddiannus. Golyga hyn fod chwareli Stiniog ar gweddill yn cael ei ystyried ar yr un lefel a'r Taj Mahal, Wal Fawr Tsieina, a'r Grand Canyon o ran pwysigrwydd yn hanes y byd. Oes ond gobeithio'n arwyd naw bendithion i'r ardaloedd hyn ac y cawn weld hynny'n economaidd ac yn gymdeithasol y mending. Daeth
rhywfaint o werthfawrogiad a chydnabyddiaeth o'r diwedd. A fel dywed rhan am ennill i mi, gwir o beithion, nid brifyd ffôl, yw dymuno gweld adfer rhaid mlaen ôl. Cof am y sawl ddim cynnal y gweithaoedd yr ei hyn, trwy lafu'r cariad a thrael ar iechyd dros y blynyddoedd. Yr hen chwarelws a blaenan iddy'r sylw hwnna. A diolch i chi am eich gwrandawiad. Diolch yn fawr iawn i chi am hynna, Vivian. Dwi wedi sgwennu gyn gymaint i lawr wrth anodiadau, dysgu llwyth. Mae gen i fi amball i gwestiwn yn fama. Yn gyntaf, be ydych chi feddwl wneith y datganiad ddoe gyda'r UNESCO i'r ardal? Bydd gwella'r dref. A dwi'n meddwl fod hwn ydych chi wedi atab hwn ar y diwadd yn fanna, ond fysa chi'n hoffi i adio neu ategu hynny? Wel, yr unig beth allai ddweud, Gwenlli, ydy, dwi'n cofio pan oedd mae hyn bod ar y gweill ers rhai blynyddoedd bellach. A mi oeddan ni fel aelodau Gymdeithas Hanas wedi bod yn reit frwd, da ni wedi bod yn gobeithio'n arwes blynyddoedd, cael rhywbeth tebyg i besgyn Llanberis, mae gynnu nhw ganolfan greftadaeth. Gan ni yn ganol o dre, da ni wedi bod yn trio ers blynyddoedd gael y cysylltiadau. Sy'n dod â bobl yn ei bysys ac yn ei cair yn mai weld yn lle pwrpasol yn cael ei redeg gobeithio gan yr amgueddfa lawr yng Nghaerdydd. Dyna sy'n gobaith mawr i yn bersonol. Ond wedi bod yn siarad efo cynrychiolwyr y criw yma oedd yn mynd rownd i roed y cais mewn i ddynodi'r fan hyn yn ardal dreftadaeth y byd. Doedd nhw'n swnio fel bys yna, doedd yna'n bwchad i waelod o arian ar gael. Dyna'r ateb bendant geisio sydd fynd. Ond siawns gen i yna fu yna wan, newedig lle fel blaenau yma, mae blaenau yma'n heiddi cael. Dim mwy sy'n be mae neb aros wneud. Hon oedd brif ddinas lechu'r byd. Dim mwy sy'n be mae Bethesda a Llanberis a dyffrant dweud. Ni oedd, hon oedd y bencadlys y brif ddinas. Yn gobeithio'n arod o, dwi'n reit hyderus y gewn i rhywfaint o beth yn sicr chi fynd a dynnu sylw at y blaenau rwan de. Ac hefyd, na i tynnu sylw yn sydyn iawn, mae na dim ond rhan fach iawn o be fysa'r ddangosfa ar gael yn Antur Stiniog yn does, ond mae na fod fysa arddangosfa yn wir yn bosib i'r Gymdeithas Hanas a be sydd yn storfa mewn ffordd yn does. Yn sicr, mi o gynna ni arddangosfa fechan Gymdeithas Hanas, ond gen i bobl i mewn i'r lle, ond fel neud mae'r Covid felly yma wedi defitha bob beth, a da ni wedi gorfod symud o'na na ffodus wneud lle i'r bobl sy'n dau fita i'r caffi lle. Oedd trefniant reit ddymunol y gwir. A dyn mae gen i gwestiwn arall. Tasai hanes lleol yn rhoi darlith ganrif i heddiw, parthed hanes Blaenau Ffestiniog? Wan, da chi'n gweld fod yn allan i ddim o'r dda. Beth fyddai neu hi'n debygol o ddweud ynghylch a arwyddocad dynodiad safle treftadaeth y byd ddoe? Wel, aroswn i am ryw 5 mlynedd i weld yn union faint o fuddsoddiad sy'n mynd i fod. Sgen i ebateb i hynny di gwir agos Gwenlli. Mae'n dibynnu'n union faint o arian sy'n mynd i gael ei fuddsoddi gan y criw sydd yn gyfrifol am dynodi'r lle yma'n safle treftadaeth y byd. Dwi'n gobeithio'n arw bydd yna dipyn go lewn dyr yma. Bydd yna dipyn o newid mae'n gobeithio. Neu'n wedi mewn can mlynedd. Ond dwi'n meddwl bod, fel ydych chi'n dweud, fod o'n yr gwerthfawrogiad na'n dydy, ar drael yr ei pobl oedd yn gweithio'n galad, yr pobl ar ei ddim cael yr cyfalafaf allan, mae o'n rhyw fath o ffordd o gwerthfawrogi'r holl waith, cos da ni'n gallu gweld faint o waith sydd wedi mynd fewn, jyst fel ydych chi'n dweud, o amgylch ni ar gwastraff, I fi, fod o'n hacker, dwi'n meddwl bod o'n
bod o'n rhywbeth da ni yn gallu dweud glws yn llygyd i, ynddo? Ia'n union, ia. Mae rhan o'na ni fod i, mae'n rhan o'n trefniadaeth ni, da ni'n falch iawn o'na fo. Ia, mae pobl wedi bod ar hyd y blynyddoedd, pobl o tu allan i'r ardal ni, mae o'n rhan o hwnna ni, dydi. Fel dwi'n dweud y llawer, o'n i bai am ydym yn eich chi mae'r Treblynau Ffisneg yn mwyn. Na, ddim o gwbl na, a dyna dwi'n meddwl bod o'n rhywbeth rhaid i ni ymfalchio yn efo, os oes na gwestiwn arall, mae gennych chi rhai funudau i rhoi cwestiwn at ei gilydd. A dyna ni ar y gair. Sut mae fe fel chwarelwr o 43 o flynyddoedd, dwi'n teimlo fod... sut mae fe, ydy'r cwestiwn, sori. Sut mae fe? Fel chwarelwr o 43 o flynyddoedd, dwi'n teimlo fod wedi rhoi ar draws hanes y blaenau'n onest ac yn gywir. Mi ddoes amser blaenau eto rhywben gyda lwc. Diolch, Dafydd Linley. Dim cwestiwn, ond... Da iawn, Dafydd Linley. Da iawn o chdi. Choder siawd, na fo. Da iawn o chdi, boi. A gyda hynna, mi na i diolch yn fawr iawn am rhoi sgwrs mor ddifyr. A fel dwi'n dweud, dwi'n siŵr bod pawb wedi bod yn sgwennu lawr llwyth o nodiadau. A dwi'n siŵr byddwch chi'n gweld nhw wedi dotio fewn yn stwff brocast gyfer hir amdan gwahanol lanes a trens. Sgynna ni gwestiwn neu ydy hwnna? A fydd Bethan a Dan, dwi'n mynd gwybod os ydy hwn yn gwestiwn i Vivian, i fod yn onest. Ond nawn ni rhoi ymlaen gan fod oedd o yna llyn de Vivian. A fydd Bethan a Dan yn agor cangen o'r bracdy yn blaenau? Dwi'n mynd siŵr iawn os ydy hwnna i Vivian i atab. Hwna'n gwestiwn da iawn. Gobeithio'n arw bydd y drem am o'r llefyrchus a bydd bracdy cybi a llawer o fracdau eraill a bob math o gwmnïau mawr eisiau dod yma i fasnachu. Dyna di'n dymuniad i gyd. Wrach welan ni'r amser mewn ddian iawn gobeithio. Felly, Cai, ymysyn diolch yn fawr iawn, Vivian, am rhoi'r sgwrs. Croeso gen ti, pleser byr. Mwynhau yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn. A dwi jyst yn mynd i rhoi yn y chat sef yma i bawb. Os fyddwch chi'n hoffi i ymatab i syrfi ar y nosweithiau, mi fydda fi hefyd yn gyrru nhw drosodd mewn e-byst i chi. Ond jyst rhag ofn trafod ar cychwyn eich meddwl chi, neu ar frig eich meddwl chi, fyddwch chi'n gallu ymatab i hwnna. Ond gai ymestyn diolch yn fawr iawn i chi, Vivian, am gwario noson gyda ni yn hytrach na ymlacio. Diolch yn fawr iawn. Croeso, Dad. Hwyl am. Hwyl fawr. Diolch, Glyn. Sori, Glyn, diolch yn fawr iawn.